Donc نكملو la dernière étape هذه. Donc la dernière étape قلنا على المحيط. Donc المحيط، la gestion تاع les déchets. Donc هذه تاع la gestion تاع les déchets، d'abord tu vas sensibiliser la société، وين يكونوا des bénévoles، وين يديروا في الجمعيات et tout. En même temps tu vas éduquer les Algériens، هما على بالهم، بصح tu vas تذكرهم، tu vas les rappeler على le problème هذا، لان كي تكون الاوساخ تكون الامراض وتكون امراض، donc tu vas condenser هذا المستشفيات، donc تخفف على المستشفيات، وين دير مستشفيات في بأتم معنى الكلمة. Donc كي يكون كي ما تكونش الاوساخ وتكون، شوف، لان حنا on voit seulement la كيما نقولوا ال building هذاك ال bâtiment تاع l'hôpital، ما نشوفوش الوقايه خير من العلاج، ما نشوفوش هكذا. Donc كي يكون المحيط نقي، ما كاش الاوساخ، تكون كيما نقولوا des حديقه هذا الترفيه et tout، وتكون الرياضه، الناس elle fait du footing chaque jour et tout. En même temps la nourriture، nutrition، donc الواحد كي ياكل un produit bien، donc ما كاينش المرض بزاف، ما كاينش المرض بزاف. Donc انت قبل ما تشوف ما عنديش l'hôpital مليح et tout، est-ce que je عندي الوقايه قبل من العلاج هذاك؟ Est-ce que عندي الوقايه؟ لا لا، رانا ناكلو اي شيء، ما نديروش ال sport، المحيط موسخ. Donc je vais ajouter un autre article هنايا sur les voitures اللي اقل من 1990. Donc هذيك les voitures اقل من 1990، هذوك on va les exporter l'Afrique، ما نسحقوهمش هذوك كاع. Une voiture اقل من 1990 ما تكونش في ال marché algérien، الا les voitures de collection، OK، الا les voitures de collection. تا الا عندك une voiture américaine 1958، donc c'est une voiture de collection، ما تمشيش دائما في الطريق، لان le taux تاع l'émission تاع CO2 donc يكون اكثر كي يكون la voiture هذيك قديمه. Donc on va introduire المعاونه تاع الدوله، وين الناس تشري les voitures. ومن بعد كيف نديرو هكذا؟ ماشي برك رونو اللي نجيبو رونو، نجيبو بوجو، نجيبو فولكس فاغن، نجيبو كاع les produits كيما قلت étrangers، يديرو des usines au niveau national. علاه؟ Parce que ماشي برك les Algériens اللي يشريو، نفتحوا الابواب وين نكسبورتيو النيجر، المالي، tout. Donc خمم، نجيبو une entreprise étrangère تانستالي en Algérie، اليد العامله، و même temps c'est un produit algérien، donc il va être facile aux gens algériens يشريه ثم برك au lieu d'importer. OK، ça fait هذه واحده. Donc tu vas résoudre le problème تاع ال port، tu vas résoudre un autre problème تاع l'émission، تجيك رخيصه ثما، donc تشري جديد احسن من تروح تشري قديم. En même temps هادي يعني dans l'avenir راني نتصور اشياء كثيره. Les taxieurs يكون اللون نفس اللون، les taxieurs يكون نفس اللون، نفس les compteurs، نفس اللباس، يكون les taxieurs يكون محترم، ماشي n'importe lequel يدير taxieur. Taxieur يكون une profession libérale، OK، وين كاع les taxieurs تكون عندهم une seule couleur métallisée، ماشي برك بهذاك الكاغط، non، تكون لا بغيت taxieur تكون تاكسي بأتم معنى الكلمة. Donc و ندخل un programme جديد ان شاء الله. Les taxieurs على بالك وين راحوا؟ الا واحد عنده une ligne bien particulière تلقاه. Donc من بعد ان شاء الله نبروبوزي لكم هذه l'application هذه. وين les taxieurs ان شاء الله يكونوا منظمين في en Algérie، يكونوا منظمين. ما تقدرش تلقى تشوف les taxieurs كاع هذا متوزعين على الخريطه تشوفهم، وكي ما تلقاش les taxieurs هنايا هنا ما كاش، لا لا، يكون توزيع منظم. هذه واحده. و même تهضرنا على ال tourisme، كي يكون tourisme، كي يكون des gens يجيونا ما نبهدلوش رواحتينا، ما نبهدلوش رواحتينا. Donc on va produire un produit international، يدخل الطاكسي نقي، ال parfum، ال compteur، une petite télévision ولا une tablette، يا الانترنت، ما نبهدلوش رواحتينا. والناس انا قلت لكم ما نهدروش على الناس، خلاص كاش النميمه. Donc c'est l'action, comment le faire d'abord et les programmes qu'on va instaurer, ou ça va nous coûter combien, ça va prendre combien. Donc هاي لك le sud هادو des candidats avant، هادي c'est pas نميمة، c'est des candidats, donc nous avons le droit de les critiquer. قال لك je vais pas faire une promesse pour la création de l'emploi. C'est pas une promesse. En tant que président de la République ou bien en tant que candidat, il faut satisfaire la demande هذيك déjà avant d'être candidat. Parce que je sais عندي des statistiques sur le problème. Un président ou un candidat ou un parti politique qui n'a pas de statistiques بين 300 و 500 ألف étudiants يخرجوا سنويا، ça veut dire que c'est pas، ما عندوش هذا، ما عندوش power، ما عندوش power. اول شيء تخدمو تروح directement la source، la source تروح directement لل recteur هذا تقول له اعطيني les filières والاسماء تاع الناس اللي خرجوا العام هذا باش تشوف c'est quoi، واش عندك des gens اللي خرجوا. عندي 500,000 étudiants يخرجوا العام هذا، donc between يعني ما بين 300,000 الى 500,000. Donc حنا دائما ناخذوا ال chiffre الكبير dans les statistiques. عندي 500,000 étudiants يخرجوا، je vais avoir les filières تاعهم، je vais avoir le lieu تاعهم، je vais avoir ما بين الاسماء تاعهم باش je vais les classer. ايلك هادو الناس على بالي بلي راهم chômage juillet 2014، قبل 6 شهور انت راك ماشي ما راكش كيما نقولوا prétendre لل futur، c'est prétendre, non, c'est des statistiques. على بالي en juillet 2015، en juillet 2015 على بالي شحال الناس اللي يروحوا للشارع. Donc هاي اللي كيفاه نتايا عندي 500 ingénieurs d'État en informatique en juillet 2014, ah c'est bien, donc tu vas calculer quelque chose. عندي 30 agronomie، عندي 60 lettres arabes. Donc هاي لك الاحصائيات وين قبل ما déjà هما قبل ما يوليو en chômage، انت tu vas envisager quelque chose، تشوف les entreprises اللي عندهم، تشوف les entreprises وين تكلاسيهم et tout. Lettres arabes اخويا تقدر pour le moment تخدم في primaire، تقري العربيه، روح خدم ثم عام عامين et tout، هذاك يكون تربص تاعك. Au même temps نوجدو لك باش تروح la place تاعك. مثلا انت informatique، non قلت لك ما informatique نسحقهم هادوك، informatique، électronique، هادو كاع ال domaine تاع télécommunication، هادو كاع ما عندهمش chômage. شكون يكون عنده chômage؟ Les lettres humaines et tout، هادوك tu vas voir les langues ما عندهمش chômage هادوك. Donc dans le cadre tourisme ما عندهمش chômage هادوك، parce que on va envisager des choses طاف. ومن بعد كي نديو هادوك la vague تاع les chômeurs اللي كانت من قبل، تكون صعيب باش تكلاسي كاع هادو. ومن بعد تكون à l'avance، à l'avance على بالي بلي 300,000، 30 dans le tourisme, 40 dans l'environnement. من بعد ثم تكون الاحصائيات تاعك شحال تبلاصي هنا قبل حدوث الشيء هذا. Le problème الان كيفاه عندك les 6 millions، نقولوا 6 millions، 3 millions، ça dépend les chiffres، les chômeurs اللي كاين الان، كيفاه تبلاصيهم الان؟ لان كي يزيدوا يكون ال problème كبير. انت il faut envisager à l'avance. تعرف حتى هذا انت مثلا تقدر تلقى الجديد هذاك يلقى العمل، القديم ما يلقاش، لان الجديد هذاك داخل في la statistique، القديم هذاك ما عنده، ما دارش، il n'est pas dans le système. على هذا je vais mettre tout le monde dans le système باش كل واحد يشد بلاصتو. C'est pas difficile. La seule chose اللي راهي difficile, c'est le concept. لازم الواحد يتقبل ال concept هذا، OK؟ واحد اللي راه واجد باش يخدم لازم يخدم، donc ما كاش هادي. Donc tu vas préparer tout à l'avance. Un gros problème كيما قلت على ال sud، هادو باغوا يخدموا ثما، باغوا يخدموا ثما، en même temps الخدمه تاعهم ما عندهمش une relation مع البترول. Je vais leur faire une formation de 2 ans, une formation de 2 ans pour les gens هادو تاع ال sud باش يديروا des formations sur l'énergie renouvelable. L'énergie renouvelable، الريح، الشمس، الماء، de toute façon واش كاين ثما. مثلا ورقلة هذوك كاع les chômeurs نديهم une formation تاع 2 ans، نخليهم ثما un grand complexe تاع l'énergie. من بعد واش يديروا؟ ماشي فقط ثما، لان y a le suivi تاع le projet. Donc يديروا les panneaux solaires، des techniciens تاع la réparation، des techniciens تاع l'installation، des techniciens تاع transport، des techniciens، كل واحد واش دير له. طاف هذيك قتلت كاع ال chômage تما في الجهه هذه. تولي الغردايه، الاباضيين، tout المزابي، tout، vous avez un problème تما. Donc واش تكري ثما un pôle touristique، لان معروفه هذه، c'est une région touristique. Donc راهم عايشين بالزربياتو. طاف ال produit هذاك واش ندير؟ ندخل اخويا en tant que دوله، ندخل. كيف ندخل؟ C'est العمل، ماشي برك نقعد في المسجد، هذا يجيب لي بقلاوه، هذا يجيب لي المقروط، ناكلو ensemble، هذه هي. لا، هذوك الناس عندهم problème social، لازم يخدم باش ما يروحش يدير la grève. كيفاه الناس راهي تريسي دير la grève؟ كيفاه ولا دير النش؟ Parce que y a des chômeurs راهم قاعدين ويكيف، ما على بالوش بلي هو داير الشيء هذا، يضرب لك زطله يروح. Donc انا نحيلو هذاك الشاب، هذاك هو، نحيلو الشعب باش يدير الاحتجاج تاعو. جيب لي المنظمات العالمي، جيب لي واش بغيت، الا ما كانش الشاب هذاك المسكين ما يديرش ال programme تاعو. هذاك الشاب المسكين بغى يخدم. Donc واش ندير؟ هذوك المزاب déjà عندهم un produit artisanal. انا واش ندير لهم؟ شحال كاين المزاب؟ Donc avec mes contacts internationaux، donc les contacts هادو internationaux، واش ندير؟ نديرو مثلا une foire هنا في فرنسا، نديرو une foire في الامريكان، نديرو une foire، ماشي واحد برك. كي دير une foire artisanale تبعث خمسة، ستة، سبعة تاع les Algériens يروحوا يبيعوا ال produit تاعهم dans une autre entreprise، dans une autre région. L'État تتدخل، انايا نخلص لك le transport تاعك. وكيفاه؟ شوفي، faut être intelligent. حنا رانا نبرودويو، نامبورتيو كلش من la Chine. ال bateau هذا كي يولي la Chine ولا يولي l'Amérique ولا يولي فرنسا يولي فارغ، ما يدي والو معاه. Pourquoi ne pas négocier les tarifs تاع ال transport gratuitement ولا اقل سومه؟ لان ال conteneur هذا كي يولي فارغ، نطبع له ثما des produits تاع l'artisanat algérien، ils vont être transportés avec un prix bas، وين l'État تدخل تخلص لك شويه، تروح لتما à l'étranger، فرش تما الزربيات تاعك، بيع. D'abord tu vas faire savoir le produit algérien، en même temps في الدار راهم يبرودويو، en même temps كاع راهم يخدموا.